novissima verba. Oh, mon âme est triste jusqu'à la mort. La nuit roule en silence autour de nos demeures, sur les vagues du ciel la plus noire des heures. Le rayon sur mes yeux ne pleut du firmament, et la brise n'a plus même un gémissement. Une plainte qui dise à mon âme aussi sombre, quelque chose avec toi meurt et se plaint dans l'ombre. Je n'entends au dehors que le lugubre bruit du balancier qui dit « Le temps marche et te fuit ». Au-dedans, que le pouls balancier de la vie, dont les coups inégaux dans ma tempe engourdie m'annonce sourdement que le doigt de la mort de la machine humaine a pressé le ressort et que, semblable au char qu'un coursier précipite, c'est pour mieux se briser qu'il s'élance plus vite. Et c'est donc là le terme, s'il faut une fois, que chaque homme à son tour élève enfin la voix. C'est alors, c'est avant qu'une terre glacée engloutisse avec lui sa dernière pensée. C'est à cette heure même où, prête à s'exhaler, tout homme a son secret qu'elle veut révéler. Son mot à dire au monde, à la mort, à la vie, avant que pour jamais, éteinte, évanouie, elle n'ait disparu, comme un feu de la nuit, qui ne laisse après soi ni lumière ni bruit. Que laissons-nous, ô vie, hélas, quand tu t'envoles? Rien que ce léger bruit des dernières paroles, qu'au écho de nos pas, pareil au bruit plaintif que fait en palpitant la voile de l'esquif, au murmure d'une eau courante et fugitive qui gémit sur sa pente et se plaint à sa rive. Donnons-nous du moins ce charme consolant d'entendre murmurer ce souffle en l'exhalant. Parlons, puisqu'un vain son que suit un long silence est le seul monument de toute une existence, la pierre qui constate une vie ici-bas. Comme ces marbres noirs qu'on ne les vaudrait pas, en ces champs du cercueil solitaire domaine, qui marquent d'une date une poussière humaine, et disent à notre œil de néant convaincu, un homme a passé là, cet argile a vécu. Parole, faible écho qui trompait le génie, enfantement sans fruit, douloureuse agonie, de l'âme consumée en efforts impuissants, qui veut se reproduire au moins dans ses accents, et qui, lorsqu'elle croit contempler son image, vous voit évanouir en fumée, en nuages. Moi aujourd'hui servait mieux ma douleur, condensez-vous, semblable à l'ardente vapeur, qui, s'élevant le soir des sommets de la terre, se condense en nuée et jaillit en tonnerre. Comme l'eau des torrents, parole, amasse-toi, afin de révéler ce qui s'agite en moi. Pour dire à cet abîme appelé vie ou tombe, à la nuit d'où je sors, à celle où je retombe, à ce je ne sais quoi qui m'envie un instant, pour lui dire à mon tour, sans savoir s'il m'entend, et moi je passe aussi parmi l'immense foule d'êtres créés, détruits, qui devant toi s'écoulent. J'ai vu, pensé, senti, souffert, et je m'en vais, ébloui d'un éclair qui s'éteint pour jamais, et saluant d'un cri d'horreur ou d'espérance la rive que je quitte et celle où je m'élance, comme un homme jugé, condamné sans retour à se précipiter du sommet d'une tour, au moment formidable où son pied perd la cime, d'un cri de désespoir remplit du moins l'abîme. J'ai vécu, c'est-à-dire à moi-même inconnu. Ma mère en gémissant m'a jeté faible et nu.
J'ai compté dans le ciel le coucher et l'aurore, un astre qui descend pour remonter encore, et dont l'homme, qui s'use à les compter en vain, attend, toujours trompé, toujours un lendemain. Mon âme a, quelques jours, animé de sa vie, un peu de cette fange à ses sillons ravis, qui répugnait à vivre et tendait à la mort, faisait pour se dissoudre un éternel effort, et que par la douleur je retenais à peine. La douleur, nœud fatal, mystérieuse chaîne, qui dans le métonné réunit pour un jour deux natures luttant dans un contraire amour, et dont chacune à part serait digne d'envie, l'une dans son néant et l'autre dans sa vie. Si la vie et la mort ne sont pas mêmes, hélas, deux mots créés par l'homme et que Dieu n'entend pas. Maintenant, ce lien que chacun d'eux accuse, prêt à se rompre enfin sous la douleur qui l'use, laisse s'évanouir comme un rêve léger, inexplicable, tout qui veut se partager. Je ne tenterai pas d'en renouer la trame, j'abandonne à leur chance et mes sens et mon âme, qu'ils aillent où Dieu sait, chacun de leur côté. Adieu, monde fuyant, nature, humanité, vaine forme de l'être, ombre d'un météore. Nous nous connaissons trop pour nous tromper encore. Oui, je te connais trop, ô vie, et j'ai goûté tous tes flots d'amertume et de félicité, depuis les doux flocons de la brillante écume, qui nage au bord doré de ta coupe qui fume, quand l'enfant enivré lui sourit et croit voir une immortalité dans l'aurore et le soir, ou que brisant ses bords contre sa dent avide, le jeune homme d'un trait la savourer la vide, jusqu'à la lie épaisse et fade que le ton dépose au fond du vase et mêle aux flots restants, quand de sa main tremblante un vieillard la soulève, et par seule habitude en répugnant l'achève. Ce n'est qu'un faux sentier qui retourne à la mort, un fleuve qui se perd au sable dont il sort, une dérision d'un être habile à nuire, qui s'amuse sans but, à créer pour détruire, et qui, de nous tromper, se fait un divin jeu. Ou plutôt, n'es-tu pas une échelle de feu, dont l'échelon brûlant s'attache aux pieds qui montent, et qu'il faut cependant que tout mortel affronte? Que tu sais bien dorer ton magique lointain, qu'il est beau l'horizon de ton riant matin, quand le premier amour et la fraîche espérance nous entr'ouvrent l'espace où notre âme s'élance, emportant avec soi qu'innocence et beauté, et que d'un seul objet notre cœur enchanté dit comme Roméo: non, ce n'est pas l'aurore. Aimons toujours, l'oiseau ne chante pas encore. Tout le bonheur de l'homme est dans ce seul instant, le sentier de nos jours n'est vert qu'en le montant. De ce point de la vie où l'on en sent le terme, on voit s'évanouir tout ce qu'elle renferme. L'espérance reprend son vol vers l'Orient. On trouve au fond de tout le vide et le néant. Avant d'avoir goûté, l'âme se rassasie. Jusque dans cet amour qui peut créer la vie, on entend une voix. Vous créez pour mourir, et le baiser de feu sent un frisson courir. Quand le bonheur n'a plus ni lointain ni mystère, quand le nuage d'or laisse à nu cette terre, quand la vie une fois perdu son erreur, quand elle ne ment plus, c'en est fait du bonheur. Amour, être de l'être, amour, âme de l'âme. Nul homme plus que moi ne vécut de ta flamme, nul brûlant de ta soif sans jamais l'épuiser, ne sacrifie plus pour t'immortaliser. Nul ne désira plus, dans l'autre âme qu'il aime, de concentrer sa vie en se perdant soi-même, et dans un monde à part de toi seul habité, de se faire à lui seul sa propre éternité. Femme, ange mortel, création divine, seul rayon dans la vie un moment s'illumine. Je le dis à cette heure,
heure de vérité, comme je l'aurais dit, quand devant la beauté, mon cœur épanoui qui se sentait éclore, fondait comme une neige au rayon de l'aurore. Je ne regrette rien de ce monde que vous. Ce que la vie humaine a d'amer et de doux, ce qui l'a fait brûler, ce qui trahit en elle, je ne sais quel parfum de la vie immortelle. C'est vous seul, par vous toute joie et amour. Ombre des biens parfaits du céleste séjour, vous êtes ici-bas la goutte sans mélange, que Dieu laisse tomber de la coupe de l'ange. L'étoile qui brillant dans une vaste nuit, dit seul à nos regards que notre monde, lui, le seul garant enfin que le bonheur suprême, ce bonheur que l'amour puise dans l'amour même, n'est pas un songe vain créé pour nous tenter, qu'il existe, ou plutôt qu'il pourrait exister, si, brûlant jamais du feu qui nous dévore, vous et l'être adoré dont l'âme vous adore, l'innocence, l'amour, le désir, la beauté, pouvaient ravir aux dieux leur immortalité. Quand vous vous desséchez sur le cœur qui vous aime, ou que ce cœur flétri se dessèche lui-même, le foyer divin qui brûle encore en nous ne peut plus rallumer sa flamme éteinte en vous, que nul sein ne bat plus quand le nôtre soupire, que nul front ne rougit sous notre œil qui l'attire, et que la conscience avec un cri d'effroi nous dit « Ce n'est plus toi qu'elles aiment en toi ». Alors, comme un esprit exilé de sa sphère, se résigne en pleurant aux ombres de la terre, détachant de vos pas nos yeux voilés de pleurs, au faux bien d'ici-bas, nous dévouons nos cœurs. Les uns, sacrifiant leur vie à leur mémoire, adorent un écho qu'elles appellent la gloire. Ceux-ci de la faveur assiègent les sentiers et veulent au néant arriver les premiers. Ceux-là, des voluptés vidant la coupe infâme, pour mourir tout vivant assoupissent leur âme. D'autres, accumulant pour enfouir encore, recueillent dans la fange une poussière d'or. Mais mon œil a percé ces ombres de la vie. Aucun de ces faux biens que le vulgaire envie, gloire, puissance, orgueil, éprouvé tour à tour, n'ont pesé dans mon cœur un soupir de l'amour. D'un de ces souvenirs même effacé la trace, et de mon âme une heure agitait la surface, pas plus que le nuage ou l'ombre des rameaux, ne ride en s'y peignant la surface des eaux. Après l'amour éteint, si je vécus encore, c'est pour la vérité, soif aussi qui dévore. Ombre de nos désirs, trompeuse vérité, que de nuit sans sommeil ne m'as-tu pas coûté? À moi, comme aux esprits fameux de tous les âges, que l'ignorance humaine, hélas, appela sage, tandis qu'au fond du cœur, riant de leur vertu, ils disaient en mourant, « Science, que sais-tu » Si ton pur rayon descendait sur la terre, nous tomberions, frappés comme par le tonnerre. Mais ce désir est faux comme tous nos désirs. C'est un soupir de plus parmi nos 20 soupirs. La tombe est de l'amour, le fond lugubre et sombre. La vérité toujours à nos erreurs pour ombre. Chaque jour prend pour elle un rêve de l'esprit, qu'un autre jour salue, adore et puis maudit. Avez-vous vu, le soir d'un jour mêlé d'orage, le soleil qui descend de nuage en nuage, à mesure qu'il baisse et retire le jour, de ses reflets de feu les dorer tour à tour. L'œil les voit s'enflammer sous son disque qui passe, et dans ce voile ardent croit adorer sa trace. Le voilà, dites-vous, dans la blanche toison, que le souffle du soir balance à l'horizon. Le voici dans les feux dont cette pourpre éclate. Non, non, c'est lui qui teint ses flocons d'écarlate. Non, c'est lui qui, trahi par ce flux de clarté, a fendu d'un rayon ce nuage argenté. Voilà impuissant,
Le jour sous l'obstacle étincelle. C'est lui, la nuit est pleine et la pourpre en ruisselle. Et tandis que votre œil à cette ombre attachée, croit posséder enfin l'astre déjà couché, la nuit à vos regards fond et se décolore. Ce n'est qu'une vapeur qui flotte et s'évapore. Vous le cherchez plus loin, déjà trop tard. Le soleil est toujours au-delà du regard, et le suivant en vain de nuage en nuage. Non, ce n'est jamais lui, c'est toujours son image. Voilà la vérité. Chaque siècle à son tour croit soulever son voile et marcher à son jour. Mais celle qu'aujourd'hui notre ignorance adore, demain n'est qu'un nuage, une autre est près d'éclore. À mesure qu'il marche et la proclame en vain, la vérité qui fuit trompe l'espoir humain, et l'homme qui la voit dans ses reflets sans nombre, en croyant l'embrasser n'embrasse que son ombre. Mais les siècles déçus sans jamais se lasser, effacent leur chemin pour le recommencer. La vérité complète est le miroir du monde. Du jour qui sort de lui, Dieu le frappe et l'inonde. Il s'y voit face à face, et seul il peut s'y voir. Quand l'homme ose toucher à ce divin miroir, il se brise en éclats sous la main des plus sages, et ses fragments épars sont le joie des âges. Chaque siècle, chaque homme, assemblant ses débris, dit « Je réunirai ces lueurs des esprits, et, dans un seul foyer concentrant la lumière, la nature à mes yeux paraîtra tout entière. » Il dit, il croit, il tente, il rassemble en tout lieu les lumineux fragments d'un tout mystérieux. D'un espoir sans limite en rêvant, il s'embrase. Des systèmes humains, il élargit la base. Il encadre au hasard, dans cette immensité, système, opinion, mensonge, vérité. Puis, quand il croit avoir ouvert assez d'espace pour que dans son foyer l'infini se retrace, il y plonge ébloui ses avides regards. Un jour foudroyant sort de ces morceaux épars. Mais son œil, partageant l'illusion commune, voit mille vérités où Dieu n'en a mis qu'une. Ce foyer où le tout ne peut jamais entrer disperse les lueurs qu'il devait concentrer. Comme nos vains pensées l'un l'autre se détruisent, ces rayons divergents se croisent et se brisent. L'homme brise à son tour son miroir en éclats. Il dit en blasphémant, « Vérité, tu n'es pas. Non, tu n'es pas en nous. Tu n'es que dans nos songes. Le fantôme changeant de nos propres mensonges. Le reflet fugitif de quelque astre lointain que l'homme croit saisir et qui fond sous sa main. L'écho vide et moqueur des mille voix de l'homme qui nous répond toujours par le mot qu'on te nomme. Ta poursuite insensée, sa dernière erreur, mais ce vain désir même atterrit dans mon cœur. Je ne cherche plus rien de clarté funèbre. Je m'abandonne en paix à ces flots de ténèbres, comme le nautonnier quand le pôle est perdu, quand sur l'étoile même un voile est étendu. Et sans flotter la barre au gré des vagues sombres, croise les bras et siffle et se résigne aux ombres, sûr de trouver partout la ruine et la mort, indifférent au moins par quel vent, sur quel bord. Ah, si vous paraissiez sans ombre emblème, mais sans source de la lumière et toi, lumière même, âme de l'infini qui resplendit de toi. Si, frappé seulement d'un rayon de ta foi, nous te réfléchissions dans notre intelligence, comme une mer obscure où nage un disque immense, tout s'évanouirait devant ce pur soleil, comme l'ombre au matin, comme un songe au réveil. Tout s'évaporerait sous le rayon de flamme, la matière et l'esprit et les formes et l'âme. Tout serait pour nos yeux à ta pure clarté,
c'est qu'elle n'a pas l'image à la réalité. La vie, à ton aspect, ne serait plus la vie. Elle s'élèverait triomphante et ravie. Ou, si ta volonté comprimait son transport, elle ne serait plus qu'une éternelle mort. Malgré le voile épais qui te cache à ma vue, voilà mon mal. C'est ta soif qui me tue. Mon âme n'est vers toi qu'un éternel soupir, une veille que rien ne peut plus assoupir. Je meurs de ne pouvoir nommer ce que j'adore, et si tu m'apparais, tu vois, je meurs encore. Et de mon impuissance à la fin convaincu, me voilà demandant si j'ai jamais vécu, touchant au terme obscur de mes courtes années, comptant mes pas perdus et mes heures sonnées, aussi surpris de vivre, aussi vide, aussi nu, que le jour où l'on dit, un enfant m'est venu, prêt à entrer sous l'herbe, à tarir, à me taire, comme le filet d'eau qui surgit de la terre, et rentre de nouveau par la terre engloutie, quelques pas du sol dont il était sorti. Seulement, cette eau fuit sans savoir qu'elle coule. Ce sable ne sait pas où la vague le roule. Ils n'ont ni sentiment, ni murmure, ni pleurs. Et moi, je vis assez pour sentir que je meurs. Mourir. Ah, ce seul mot fait horreur de la vie. L'éternité vaut-elle une heure d'agonie? La douleur nous précède et nous enfante au jour. La douleur à la mort nous enfante à son tour. Je ne mesure plus le temps qu'elle me laisse, comme je mesurais dans ma verte jeunesse, en ajoutant aux jours de longs jours à venir. Mais, en les retranchant de mon cours à venir, je dis un jour de plus, un jour de moins. L'aurore me retranche un de ceux qui me restaient encore. Je ne les attends plus, comme dans mon matin, plein, brillant et doré des rayons du lointain, mais terne, mais pâli, décoloré et vide, comme une urne fêlée et dont les flancs arides laissent fuir l'eau du ciel que l'homme y cherche en vain. Passé sans souvenir, présent sans lendemain. Et je sais que le jour est semblable à la veille, et le matin n'a plus de voix qui me réveille, et j'envie au tombeau le long sommeil qu'il dort, et mon âme est déjà triste comme la mort. Triste comme la mort. Et la mort souffre-t-elle? Le néant se plaint-il à la nuit éternelle? Ah, plus triste 100 fois que cet heureux néant qui n'a point à mourir et ne meurt pas vivant. Mon âme est une mort qui se sent et se souffre. Immortelle agonie, abîme, immense gouffre, où la pensée en vain cherchant s'engloutir, en se précipitant ne peut s'anéantir. Un songe sans réveil, une nuit sans aurore, un feu sans aliment qui brûle et se dévore, une cendre brûlante où rien n'est allumé, mais où tout se conjette et soudain consumé. Un délire sans terme, une angoisse éternelle. Mon âme avec effroi regarde derrière elle et voit son peu de jour passer et déjà froid comme la feuille sèche autour du tronc des bois. Je regarde en avant, mais je ne vois que doute et ténèbres couvrant le terme de la route. Mon être à chaque souffle exhale un peu de soi. C'était moi qui souffrais. Ce n'est déjà plus moi. Chaque parole emporte un lambeau de ma vie. L'homme ainsi s'évapore et passe. Et quand j'appuie sur l'instabilité de cet être fuyant, ces tortures près tout semblables au néant, sur ce moi fugitif insoluble problème, qui ne se connaît pas et doute de soi-même, insecte d'un soleil par un rayon produit, qui regarde une aurore et rentre dans sa nuit, et que sentant en moi la stérile puissance
d'embrasser l'infini dans mon intelligence. J'ouvre un regard de Dieu sur la nature et moi, que je demande tout. Pourquoi? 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 Et que pour seul éclair, pour seule réponse, dans mon second néant je sens que je m'enfonce, que je m'évanouis en regrets superflus, qu'encore une demande et je ne serai plus. Alors je suis tenté de prendre l'existence pour un sarcasme amer d'une aveugle puissance, de lui parler sa langue, et semblable au mourant qui trempe l'agonie rien expirant, d'abîmer ma raison dans un dernier délire, et de finir aussi par un éclat de rire, ou de dire « Vivons !» et dans la volupté, soyons ce peu d'instants au néant disputé. Le soir vient, des rebonds quelques heures encore, autant qui nous les jette et qui nous les dévore. Enivrons-nous du moins de ce poison humain que la mort nous présente en nous cachant sa main. Jusqu'au bord de la tombe, il croit encore des roses, de naissante beauté pour le désir éclose, dont le cœur feint l'amour, dont l'œil s'est limité, que l'orgueil ou l'or font encore palpiter. Plongeons-nous tout entiers dans ces mers de délices, puis, au premier dégoût trouvé dans ces calices, avant l'heure où les sens de l'ivresse lassée font monter l'amertume et disent « c'est assez ». Voilà la coupe pleine ou de son ambroisie, sous les traits du sommeil la mort éteint la vie. Buvons, voilà le flot qui ne fera qu'un pli, il nous recouvrira d'un éternel oubli. Glissons-y, les rebonds s'approient l'existence. À la mort sa douleur, au destin sa vengeance, ces langueurs que la vie au fond laisse croupir, et jusqu'au sentiment de son dernier soupir. Et fut-il un réveil même à ce dernier somme, défions le destin de faire pire qu'un homme. À cette lâche idée où je m'appuie en vain, n'est qu'un roseau pliant qui fléchit sous ma main. Elle éclaire un moment le fond du précipice, mais comme l'incendie éclaire l'édifice, comme le feu du ciel dans les nuages errants, éclaire l'horizon, mais en le déchirant. Comme la lueur lugubre et solitaire de la lampe des morts qui veillent sous la terre, éclaire le cadavre aride et desséché, et le verre du sépulcre à sa proie attachée. Non, dans ce noir chaos, dans ce vide sans terme, mon âme sent en elle un point d'appui plus ferme, la conscience, instinct d'une autre vérité, qui guide par sa force et non par sa clarté, comme on guide l'aveugle dans sa sombre carrière, par la voix, par la main, et non par la lumière. Noble instinct, conscience, aux vérités du cœur, d'un astre encore voilé prophétique chaleur. Tu m'annonces toi seul en tes mille langages, quelque chose qui luit derrière ces nuages, dans quelque obscurité que tu plonges mes pas, même au fond de ma nuit, tu ne t'égares pas. Quand ma raison s'éteint, ton flambeau lutte encore. Tu dis ce qu'elle tait, tu sais ce qu'elle ignore. Quand je n'espère plus, l'espérance est ta voix. Quand je ne crois plus rien, tu parles et je crois. Et ma main hardiment brise et jette loin d'elle la coupe des plaisirs et la coupe mortelle. Et mon âme qui veut vivre et souffrir encore reprend vers la lumière un généreux essor et se fait dans l'abîme où la douleur la noie de l'excès de sa peine une secrète joie. Comme le voyageur parti dès le matin, qui ne voit pas encore le terme du chemin, trouve le ciel brûlant, le jour long, le sol rude, mais fier de ses sueurs et de sa lassitude, dit en voyant grandir les ombres des cyprès: j'ai marché si longtemps que je dois être ce près. À ce risque fatal, je vis, je me confie,
Et dû ce noble instinct, sublime du prix, sacrifié en vain l'existence à la mort, jamais joué ainsi mon âme avec le sort. À dire, en répandant au seuil d'un autre monde, mon cœur comme un parfum et mes jours comme une onde. Voyons si la vertu n'est qu'une sainte erreur, espérance un défaut qui trompe la douleur. Et si, dans cette lutte son regard m'anime, Dieu serait ingrat quand l'homme est magnanime. Alors, semblable à l'ange envoyé du Très-Haut, qui vint sur son fumier prendre Job en défaut, et qui, trouvant son mur plus fort que ses murmures, versa l'huile du ciel sur ses 1000 blessures. Le souvenir de Dieu descend et vient à moi, murmure à mon oreille et me dit « Lève-toi » et ravissant mon âme à son lit de souffrance, sous les regards de Dieu l'emporte et la balance. Et je vois l'infini poindre et se réfléchir jusqu'aux mers de soleil que la nuit fait blanchir. Il répand ses rayons et voilà la nature. Et concentre, et c'est Dieu. Lui seul est sa mesure. Il puise sans compter les êtres et les jours, dans un être et des temps qui débordent toujours, puis il les rappelle à soi comme une mer immense, qui retire sa vague et de nouveau la lance. Et la vie et la mort sont sans cesse et sans fin, ce flux et ce reflux de l'océan divin. Leur grandeur est égale et n'est pas mesurée, par leur ville matière ou leur courte durée. Un monde est un atome à son immensité, un moment est un siècle à son éternité. Et je suis, moi poussière à ses pieds dispersés, autant que les soleils, car je suis sa pensée. Et chacun d'eux reçoit la loi qui lui prescrit, la matière en matière et l'esprit en esprit. Gravité est la loi de ces globes de flammes, souffrir pour expier le destin de l'âme. Et je combats en vain l'arrêt mystérieux, et la vie et la mort, tout l'annonce à mes yeux. L'un et l'autre ne sont qu'un divin sacrifice. Le monde a pour salut l'instrument d'un supplice. Sur ce rocher sanglant où l'arbre en fut planté, l'étang veut mûrir le fruit de vérité. Et quand l'homme modèle est le Dieu du mystère, après avoir parlé, voulut quitter la terre, il ne couronna pas son front pâle et souffrant des roses que Platon respirait en mourant. Il ne fit point descendre une échelle de flamme pour monter triomphant par les degrés de l'âme. Son échelle céleste, à lui, fut une croix, et son dernier soupir et sa dernière voix, une plainte à son père, un pourquoi sans réponse, tout semblable à celui que ma bouche prononce. Car il ne lui restait que le doute à souffrir, cette mort de l'esprit qui doit aussi mourir. Ou bien de ces hauteurs appelant ma pensée, ma mémoire anime une trace effacée, et de mon cœur trompé rapprochant le lointain, à mes soirs pâlissants rend l'éclat du matin, et de ceux que j'aimais l'image évanouie se lève dans mon âme, et je revis ma vie. Un jour, c'était au bord où les mers du Midi arrosent la loise de leur flot attiédi, au pied du mont brûlant dont la cendre féconde, des doux vallons d'Héna fait le jardin du monde. C'était au premier jour de mon précocité, quand le cœur porte en soi son immortalité, quand nulle feuille encore par l'orage jauni n'a tombé sous nos pas de l'arbre de la vie, quand chaque battement qui soulève le cœur est un immense élan vers un vague bonheur, que l'air dans notre sein n'a pas assez de place, le jour assez de feu, le ciel assez d'espace, et que le cœur plus fort que ses émotions respire hardiment le vent des passions. Comme au réveil des flots, la voile du navire appelle l'ouragan, palpite et le respire. Et je ne connaissais de ce monde enchanté que le cœur d'une mère et l'œil d'une beauté. Et j'aimais, et l'amour, sans consumer mon âme,
quand une âme de feu réfléchissait sa flamme, comme ce mont brillant que nous voyions fumer, embrasait cette mer, mais sans la consumer. Et notre amour était beau comme l'espérance, long comme l'avenir, pur comme l'innocence. Et son nom, qu'importe un nom, il n'est plus qu'un souvenir planant dans un lointain confus, les plis de mon cœur une image cachée, dans mon œillet d'une larme séchée. Et nous étions assis à l'heure du réveil, elle et moi, seuls, devant la mer et le soleil, sous les pieds tortueux des châtaigniers sauvages qui couronnent l'Etna de leur dernier feuillage. Et le jour se levait aussi dans notre cœur, long, serein, rayonnant, tout lumière et chaleur. Les brises qui du pain touchaient les larges fêtes, y prenaient une voix et chantaient sur nos têtes. Par l'aurore attiédit les purs souffles des airs, en vagues de parfums montaient du lit des mers, et jusqu'à ces hauteurs apportaient par bouffées des flots sur les rochers, les clameurs étouffées, des chants confus d'oiseaux et des roucoulements, des cliquetis d'insectes ou des bourdonnements, mille bruits dont partout la solitude est pleine, que l'oreille retrouve et perd à chaque haleine. Témoignage de vie, de félicité, qui disait « Tout est vie, amour et volupté ». Et je n'entendais rien que ma voix et la sienne, écho vivant qui renvoyait la mienne, et ces deux voix d'accord, vibrantes à l'unisson, se confondaient en une et ne formaient qu'un son. Et nos yeux descendaient d'étage en étage, des rochers aux forêts, des forêts au rivage, du rivage à la mer, dont l'écume d'abord, d'une frange ondoyante y dessinait le bord. Puis, étendant sans fin son bleu semé de voiles, semblait un second ciel tout blanchissant d'étoiles. Et les vaisseaux allaient et venaient sur les eaux, rasant le flot de l'aile ainsi que des oiseaux. Et quelques-uns, glissant le long des hautes plages, mêlaient leurs mâts tremblants aux arbres des rivages. Et jusqu'à ces sommets on entendait monter les voix des matelots que le flot fait chanter. Et l'horizon noyé dans des vapeurs vermeilles s'y perdait, et mes yeux plongeaient dans ces merveilles, s'égarant jusqu'au bord de ces miroirs si purs, remontaient dans le ciel de l'azur à l'azur, puis venaient, éblouis, se reposer encore, dans un regard plus doux que la mer et l'aurore, dans les yeux enivrés d'un être ombre du mien, où mon délire encore se redoublait du sien. Et nous étions en paix avec cette nature, et nous aimions ces prés, ce ciel, ce doux murmure, ces arbres, ces rochers, ces astres, cette mer, et toute notre vie était un seul aimé. Et notre âme, limpide et calme comme l'onde, dans la joie et la paix réfléchissait le monde, et les traits concentrés dans ce brillant milieu y formaient une image, et l'image était Dieu. Et cette idée, ainsi dans nos cœurs imprimée, en jaillissait point tiède, inerte, inanimée, comme l'orbe éclatant du céleste soleil qui flotte terne et froid dans l'océan vermeil, mais vivante et brillante et consumant notre âme comme sort du bûcher une odorante flamme. Et nos cœurs embrasés en soupirs s'exhalaient, et nous voulions lui dire, et nos cœurs seuls parlaient. Et qui m'eût dit alors qu'un jour la grande image de ce Dieu pâlirait sous l'ombre du nuage, qu'il faudrait le chercher en moi comme aujourd'hui, et que le désespoir pouvait douter de lui. J'aurais ri dans mon cœur de ma crainte insensée, ou j'aurais eu pitié de ma propre pensée. Et les jours ont passé courts comme le bonheur, et les ombres et l'image dans mon cœur, tout s'est évanoui. Mais le souvenir reste de l'apparition matinale et céleste, et comme ces mortels des temps mystérieux, que visitaient jadis des envoyés des cieux, quand leurs yeux avaient vu la divine lumière, s'attendaient à la mort et fermaient leurs paupières. Aux rayons pâlissants,
mon soir obscurci, je dis, j'ai vu mon Dieu, j'ai pu mourir aussi. Mais celui dont la vie et la mort sont l'ouvrage n'a pas fait le miroir pour y briser l'image. Et sûr de l'avenir, je remonte au passé, qu'elle est sur ce coteau du matin caressé, au bord de ces flots bleus qu'un jour du matin d'or, ce toit champêtre et seul d'où rejaillit l'aurore. La fleur du citronnier l'embaume, et le cyprès l'enveloppe au couchant d'un rempart sombre et frais, et la vigne, couvrant de blanches colonnades, court en feston joyeux d'arcade en arcade. La colombe au col noir coule sur les toits, et sur les flots dormants se répand une voix qui cadence une langue divine, et d'un accent si doux que l'amour s'y devine. Le portique au soleil est ouvert. Une enfant, au front pur, aux yeux bleus, y guide en triomphant un lévrier folâtre aussi blanc que la neige, dont le regard aimant la flatte et la protège. De la plage voisine, ils prennent le sentier qui serpente à travers le myrte et l'églantier. Une barque non loin, vide et légère encore, ouvre déjà sa voile aux brises de l'aurore, et berçant sur leur banc les oisifs matelots, semble attendre son maître, et bondit sur les flots.